تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي، تركت هواي، تركت بضاعتي دنياي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. اللهم صل وسلم على النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâna para alim ulama, para pelita cahaya Allah, para pelita cahaya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, para pengawal-pengawal ajaran-ajaran Allah, para pengawal-pengawal ajaran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Maliki Hamidi, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Mahfud Murajat, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kè Haji Syafi'i, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Muqaddas, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Muhammad Abdus Syukur, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Ustadz Fauzi Kadir. Bânnya' kèya nèka, Pak. Terrossaghi sampè' sobbhu nèka. Pokok kabbhi sadhâjâ para alim sè rabu è malem mangkèn sè bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhuttaghi asmana tong-sèttong, tapè ta' ngorangè rasa hormat abdhi dhâlem dâ' sadhâjâna para alim sè rabu è arè mangkèn ngèrèng tettep istiqomah du'aaghi, èngghi. Malar moghâ Allah parèngè kasèhatan. Malar moghâ Allah tettep parèngè è dhâlem dhâdhâna istiqomah. È dhâlem abimbing dhân kaulâ bân ajunan sabâgâi hamba Allah, ommat Kanjeng Nabi sè ghi' èparèngè kasempatan nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dhâdhâ. Malar moghâ dhân kaulâ bân ajunan dhâlem parjhâlânan bân Ghustè Allah èparèngè kasalamatan. Èpadhâddhi hamba-hamba yang beruntung. Malar moghâ karaddhu dhâddhi hambana Allah. Malar moghâ èkasokanè dhâddhi ommat Kanjeng Nabi Muhammad. Malar moghâ perkumpulan è malem mangkèn dibanjiri rahmat dan keberkahan. Malar moghâ èpapolonga polè pagghi' è kebbhunan sowarghâna Allah. Asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pamarintahan, dâ' Bapa' Kapala Dhisa, dâ' sadhâjâ parangkatèpon, tor jhughân dâ' Sohibul Hajah, Bapa' Jumadi atau Bapa' Arsuki, sè ampon mabâdâ acara molod apa hol? Oh, molod kèya. Kèng ta' ètolès molod, èngghi. Oh, dhâddhi nèka acara molod sekaligus haul 1000 arè dari anak cucu kami tercinta almarhum Rival bin Sukron, sekaligus haul Bapak Muslimin dan Ibu Margiah. Malar moghâ kanto bân Allah èpapolong bân orèng-orèng soleh. Èpapolong bân orèng-orèng sè èkacinta bân Allah. Èpapolong bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Kanjeng Nabi sè hadir è malem mangkèn sè èmoljâ'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nè'mat rajâ, Pa', Bu, Allah parèng dâ' dhân kaulâ kalabân ajunan ta' kabbhi manossa èparèngè nè'mat bân Ghustè Allah. Ajunan è arè mangkèn èparèngè nè'mat bârâs, nè'mat salamet. Èngghi? Ta' kabbhi èparèng. Bâdâ sè èparèngè nè'mat bân Allah, bârâs, bhâdhân sehat. Undangan pon èparèng, tadâ' udur sakalè, kèng males sè hadir ka acara pangajiân, dhâ' nèka pèra' bârâs, kèng ta' salamet. Bânnya' apa ta' bânnya', Pa'? Bânnya' kèya. Yâ, du'aaghi malar moghâ ta' males, kan èngghi. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', bâdâ sè ta' patè sehat, bâdâ. Kèng salamet, Pa'. Emba omor 70. Bân tongkeddhâ jhâu, onèng jhâ' bâdâ pangajiân, onèng jhâ' bâdâ Kè Malik, onèng jhâ' bâdâ Habib ghântheng, kan sanèka. Sampè' dâteng emba nèka ka kanto. La nèka ta' patè bârâs bhâdhân kèng salamet. La fenomena è lapangan nèka dâ' masarakat mangkèn acem-macem, Pa'. Korang cerdas saka urusan akhèrat, mon urusan dhunnya cè' pèlakka kabbhi, kan èngghi? Palèng bânnya' nèka mon kapakon, nèka kapakon ta' poron, mon kapakan poron biyasana. Kan èngghi? La nèka palèng bânnya' mangkèn. Mangkana fenomena è lapangan è masarakat nèka, nèka sè dân kaulâ bhâkal parèng onèng dâ' ka ajunan. Mon urusan dâ' ka pasar malem, Pa'. Onèng pasar malem, Bu? Mon urusan ka pasar malem, khusussa bu'-embu', orèng sè ajhuwâlân nèka èghilir kakabbhi sampè' 2 jhâm, 3 jhâm, kellar, Pa'. Tapè mon urusan pangajiân kadhâng ta' mampu. Bânnya' apa ta' bânnya', Bu? Bânnya'. Yâ, du'aaghi malar moghâ kan èngghi ta' males ka pangajiân. Bâdâ sè kadhâng ngolatè karnaval, kol 1 sèyang, panas arè, taghâr lo-mello ka buri'en, 2 jhâm ngaddhek, kellar. Kadhâng mon è pangajiân ta' mampo sakalè, padahal cellep. Kan èngghi, malem cellep. La nèka, kadhâng ta' mampo, bâdâ sè dât-ngodâdân. Sè dât-ngodâdân, dâri lastarè asar amaèna bal, nabâng ebbal ka lao', ka tèmor, ka dâjâ, kanto èbâng-tabâng ebbal nèka, sampè' lo-mello, bânnè pèra' ka buin aghili ka sokona dâri attas, bânnè ka kellar mampo. Kèng mon urusan pangajiân, kadhâng ta', bânnya' apa ta' bânnya'? Bânnya' kèya. Yâ, du'aaghina salamet bhâi sè dât-ngodâdân nèka. Kan èngghi, semangat jâ' sè dât-ngodâdân nèka. Semangat. Angka' sowarana, shallu 'alan Nabi Muhammad. Lah, maka nikmat sè kapèng duwâ' napa, Bib? Ah, sè penting nikmat sè mangkèn nèka, alhamdulillah lah, ajunan èparèngè nikmat bârâs, salamet, bisa hadir pangajiân. Nèka nikmat rajâ, pon. Sè kapèng duwâ', bâdâ nikmat sè lebbi rajâ polè, sè èkadhâbu Sayyidina Ali ibn Abi Thalib karramallahu wajhah. Dhâbuna Sayyidina Ali ka'dinto, "Inna min na'imid dunya yakfikal Islam wa ni'matan." Nikmat sè palèng rajâ ka'dinto, Pa', Bu', bânnè nikmat jabatan. Patèngghi'i jabatan sampèyan, mon dâpa' dâ' ka bâktona, mon ta' sèdhâ, yâ pensiun. La harus paham nèka. Nikmat rajâ napa, Bib? Apa kakayaan bungko sè rajâ, sapè taghâr 30, tana hektaran? Bhunten, karna mon dâpa' dâ' ka bâktona, cokop 2 meter kalè semeter. Sadhâjâna akan habis. Lalu nikmat palèng rajâ napa? Nikmat sè palèng rajâ nèka, Pa', Bu', nikmat iman, nikmat Islam. Iman, Islam, la nèka sè kodhu èjâgâ bân ajunan. Cara menjaganya, palebur dâ' ka acara pangajiân. Iman, Islam, tempat untuk paling bagus dan kuat untuk menjaganya, pengajian. Iman nèka jâgâ, Islam nèka jâgâ, kalabân lebur dâ' ka pangajiân. Maka lebur apa ta' lebur mangkèn nèka? Ongghuwân. Angka' ghâllu, shallu 'alan Nabi Muhammad. Lah, dân kaulâ mator ta' jhâng-lanjhâng ka'dinto, Pa'. Kan èngghi, Bu', ta' jhâng-lanjhâng. Karna mon lanjhâng ghâllu lèca' pagghun. Kan èngghi, Bu'. Mon lanjhâng ghâllu lèca', biyasana sè ra-ghârrâ nèka sè dâ'-pendâ' biyasana. Kan èngghi, karna embu' nèka bâdân nèka berrâ', Pa'. Bânnè nga' embiyan bâdânna ros-lorosan, mon embu' kanten. Bânnya' berrâ' embu' nèka bâdânna. Dhâddhi mon abit ghâllu biyasana pas ju'-toju' nga' nèka nyandher biyasana, pas ngalosot biyasana nga' nèka. Embu', embu', nga' nèka biyasana. Mon bapa' biyasana cèthak berrâ' ghâllu, kan èngghi, Pa'? Mon abit Habib acaramah, pas mèrèng songko', mèrèng. Sajân abit, pas nyorot ka budi. Pas jân abit, pas action è adâ'na Habib biyasana, ghu-ongghuwân sanèka. Iyâ, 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 iyâ. Iyâ, ro bânnè khoso', iyâ, ro ngantok, kan èngghi. Bânnya' apa ta' bânnya', Pa'? Bânnya' kèya, kan èngghi. Iyâ, malar moghâ tetep semangat. Dinah kaulâ ngala' dâ'-pendâ' saos, ta' jhâng-lanjhângnga. Pokok pendâ' maso', kan èngghi. Ah, mangkèn ma'lè lebbi maso', Pa'. Ma'lè lebbi maso', somet roko'en. Dâi somet, mompong tadâ' kèyaè ngèrèng pon. Ghellâ' kan kaulâ roko' ghellâ' tako' ghi kaulâ. Ngèrèng embiyan somet roko'. Tenang-tenang, santai. Dinah sambil somet roko'. Pola mon kokossa maso', èlmo maso' ghi kan èngghi. Dânèka, Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, dân kaulâ berbicara iman kadâ', pon. Kan kasus palèng bânnya' masalah iman nèka, Pa'. Tebbel ta' tebbel iman nèka rèpot. Èkadhâbu nèka palèng rèpot bicara bab iman nèka, kan èngghi. Kaulâ acarèta'a bahwa bâdâ kelompok orèng è sabellâ yang berbicara tentang apa fadilana orèng nyebbhut asmana Allah. Allah, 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 apa? Ca'an kelompok sabellâ. Kèng kaulâ ta' ajâwâb kalabân Qur'an atau kalabân kètab enten. Terlalu berrâ' mon kanto. Cukup dengan logika saos. Apa manfaatta orèng nyebbhut Allah nèka napa? Èdingngaghi kanto. Dân kaulâ berbicara logika saos. Orèng nèka mon onèng, orèng nèka mon kennal, orèng nèka mon tao, pasti, pasti tidak pernah mau menjawab kanto. Tapè tako' bâdâ sè ta' ngartè kanto, kan èngghi. Dinah bi' kaulâ èparènga onèng. Onèng ka pao, Bu'? Embu' onèng ka pao? Onèng. Ah, mon matta èsebbhut apa? Oh, pakèl, padâ bi' rèng Bhângkalan berarti. Pakèl èngghi. Mon semmo massa'? Pao apa? Madân. Dâ' remma, Bu'. Ta' pernah ngèdhâm pao, sampèyan. Lah nèka, berarti mon massa' pao, Bu'. Mon matta pakèl. Onèng ka bârnana sampèyan? Onèng. Ka'-bungka'na onèng. Ah, mon pakèl nèka onèng rassana apa? Cèlo', kan èngghi. Lah nèka onèng. Ah, mon onèng nèka ghâmpang, Pa'. Kaulâ acarèta sompamana sesuatu sè ajunan onèng. Kaulâ acarèta. Bâdâ pao, bâdâ pakèl cèlo' èpekka dhâddhi duwâ'. Sangkèng cèlo' nèka laghi bujâ, tèghâr nompo' bujâna pas èdhâ'âr, Pa'. Kertes nyaman, kan èngghi. Kan kabbhi ajhâilân, kan èngghi. Aghâlunyo' ka kabbhi, moghâ bu'-embu' ghellâ' aghâlunyo' la. Aghâlunyo', kan èngghi, aghâlunyo'. Anapa? Lah, ghân èsebbhut tentang pao, aghâlunyo'. Apa? Ajhâilân, kan èngghi, ngaèng, kan èngghi, sè bâdâ è lèsan. Padâ. Mon ajunan ketika onèng kennal dâ' ka Ghustè Allah, onèng kennal dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ghân èsebbhut asmana atau diceritakan tentang keagungan kebesarannya, pasti aghuli apa sè bâdâ è dhâdhâna panjhennengngan, pasti ajunan bisa merasakan kadhi ponapa Ghustè Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sesuai bân ayat, "Innamal mu'minuna alladzi idza dzukirallah wajilat qulubuhum," orang yang dikatakan beriman, mon èsebbhut asmana Allah, èsebbhut asma Kanjeng Nabi Muhammad, bergetar, aghuli atè ka'anto. Lah nèka orèng mon kennal dâ' ka Ghustè Allah. Maka apa bâdâ orèng patemmon ka'anto? Kan èngghi patemmon nèka kan? Apa bâdâ rèng patemmon mon èsebbhut asmana Allah pas aghuli, agettar ka'anto dhâdhâna, bâdâ? Adâ', mangkana kan kodhu onèng. Bâdâ bâri' pèra' bergetar, ngetter tanangnga. Iyâ ta' kèra, anu, ngara lapar. Bâri' nasè' mon kasowa lapar ngara. Kan èngghi ngetter kèng lapar lè nèka. Nah, nèka. Saè, saè, sèlèn. Marè ijazah. Ijazah bân Marsuki. Saè, saè, saè. Pokok jhâ' èyellas kanto. Aduh, ya Allah. Terros sehat, Kak Marzuki. Rajâ rejekkèna. Amin, ya Rabbal. Lah, dhâddhi paham pon èngghi, Pak, ghi? Dhâddhi napa pakè dalil? Anapa ngangghuy kètab kan èngghi? Berarti napa korang IQ-na, korang tèngghi. Nèka cokop logika model nga' kanto la pon bisa ajâwâb. Mangkana napa? Mangkèn nèka tempat sè palèng saè untuk ajunan mengenal Allah, mengenal Kanjeng Nabi, ghi mangkèn nèka. Carana modella pangajiân model nga' nèka, apa polè mangkèn nèka pangajiân bhâkal padat kerrep, karna mangkèn maso' bulân Molod la nèka. Maka ngèrèng pabhunga. Pabhunga, Pak. Orèng hadir ka Molod nèka tello', palèng bânnya' la tello' la. Pertama, kèng ta' nyaman kèng polana tatangghâ. Bânnya'. Oh, tatangghâ rè ta' nyaman ko' mon ta' dâteng. Tung, tung, tung la rowa. Sè nomer duwâ', famili ta' nyaman ko' ghi' neng-ngenneng, ghi' neng-ngenneng. Dhâddhi buru endâ' dâteng kan èngghi. Sè nomer tello', sè nomer tello' bâdâ kèng rabu bhunga akan kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer tello' nèka. Sè nomer empa', Bib. Sè nomer empa' kèng terro merrèya berkatan. Palèng bânnya' sè kamma, Pak? Sè nomer tung, duwâ', tello', empa'. Sè nomer empa', ongghuwân, kèng merrèya berkatan, sampèyan. Iyâ, jhâ', Pak. Iyâ, palèng enten napa loros niat hadir kèng polana bhunga akan kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, lah, terros napa? Mangkèn ghulâ nèka temana napa nèka, Pak? Molod apa hol nèka? Hah? Molod. Pur-campur, ghi. Dinah malè kennal ghâllu ka Kanjeng Nabi, sampèyan. Molod. Mon la maso' ka bulân Rabiul Awal. Kan èngghi, orèng pon spontanitas. Oh, nèka molod nèka. Kan èngghi. Bulân Molod, bulân Rabiul Awal nèka dhimèn tadâ' sè onèng, tadâ' sè kennal ka bulân Molod nèka, Pak. Sobung. Bulân Rabiul Awal nèka tadâ' moljâna. Bânnè Asyhurul Hurum, bânnè bulân molja. Sè èkoca' bulân molja nèka Muharram, Asyura, karena banyak tragedi kejadian Musa diselamatkan Nabi Allah Yunus dan macam-macam tragedi. Bânnè bulân Ramadan, sè èkoca' bâdâ 1000 bulân, bâdâ 1000 malam. Bânnè kanto, bânnè bulân Dzulhijjah, yang di situ ada tragedi kejadian bagaimana Ibrahim dan Ismail. Bânnè bulân Syawal, bâdâ Idul Fitri. Bânnè bulân kanto, aponapa Nabi kanto ko' dilahirkan di bulân Rabiul Awal? La, kodhu paham, kan èngghi? La nèka tadâ' moljâna dhimèn bulân Rabiul Awal ta' molja sakalè. Tapè bân Allah èpèlè bulân Rabiul Awal untuk kelahiran kekasih Allah, kekasih dân kaulâ bân ajunan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istiqlalan munfaridan, tidak terikat dengan waktu, tidak terikat dengan tempat, Kanjeng Nabi. Siapapun yang akan berkaitan atau bergandeng bân Kanjeng Nabi, pasti molja. Maka Rabiul Awal yang awalnya biasa-biasa saos, makin menjadi bulân sè luar biasa, karena è bulân-bulân kanto èpèlè bân Allah untuk kelahiran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong. Sè nomer duwâ', dilahirkan di hari Senin. Senin nèka dhimèn tadâ' kamoljâ'ânna Senin. Sè palèng molja dhimèn nèka arè untuk bangsa Arab dhimèn nèka Jum'at. Bangsa Arab memuliakan Jum'at. Bangsa Nasrani, Kristen kanto hanya memuliakan hari Ahad, Minggu. Kalau bangsa Yahudi kanto memuliakan arè Sabtu. Mon arè Senin tadâ' moljâna, Pak. Tapè ketika Senin dipilih oleh Allah untuk kelahiran makhluk agung, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, Senin dhâddhi molja. Mangkana orèng kadhâng mon urusan mabinè ana'an biyasana, kan èngghi, ya ngala' arè Senin, anapa? Arè Senin kalahiranna Kanjeng Nabi, kan èngghi. Oh, ngala' bulân Rabiul Awal. Oh, bulân anu kanto bulân Molod. Kaulâ ngadâ'âghina khitanan, ngadâ'âghina nèka, mokka'a toko è bulân Molod, bhârengngaghi bân bulân kalahiran Nabi. Arèna Senin, marengngaghi bân lahir arè atau arè bâkto bulânna lahirra kas Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi pèlèyan karna kamoljâ'ân. La nèka. Maka ajunan kodhu paham, harus kennal kanto, kodhu kennal. Maka napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la nèka kodhu paham, biyan. Nabi Muhammad kanto tidak terikat dengan apapun, semua yang berkaitan bân Kanjeng Nabi pasti molja. Nabina ènyamaè Muhammad. Ajunan onèng Ahmad. Ahmad nèka, Pak, al-ma'ruf fis sama bi Ahmad. Ma' sè terkenal nyamana Ahmad. Ahmad nèka mon ajunan kombi polè è dâlem bhâsa Arab, orèng sè asokkor nèka Ahmad. Ahmad. Mon asokkor li-bâliyân, kan kanto bârâmma èkoca' Ahmad, karna bânnya' sokkorra. Makana ketika Kanjeng Nabi asolat cè' lanjhângnga, ètakèn bân Siti Aisyah, "Anapa ajunan malanjhâng solat?" Èjâwâb, "Afala akunu abdan syakura?" Abdhina terro dhâddhi hamba sè asokkor. Al-ma'ruf fis sama èsebbhut Ahmad, mubalaghah. Anapa? Biyasana mon bânnya' aobâ, enga' taqwa aobâ atqa. "Inna akramakum indallahi atqakum." Kan èngghi? Mon bânnya' katsir, mon bânnya' bib aktsar. Kan èngghi? Oh, mon rajâ kabir, mon rajâ cè' rajâna akbar. Maka tadâ' tandhinganna full palèng rajâ nèka. Maka Nabi èsebbhut Ahmad. Èlangngè Allah. Ma' è bhumè anyama Muhammad pas aobâ Abdul Muthalib embana. Kanto ketika ngèka ètanya'aghi, "Ajunan kompoyya rembi ènyamana sèra?" Dhâbuna Abdul Muthalib, "Sammaitu Muhammada." Abdhina aparèng nyama Muhammad. Dhâri kamma Abdul Muthalib ma' tao-tao lèsanna èator èpaghuli onto' manyebbhut Muhammad. Ketika ètanya'aghi alasanna napa, karena Muhammad yang terpuji. Mon orèng melakukan satu kebaikan èsebbhut Mahmud, tapè mon serrèng kalè èkalako nyamana Muhammad. Karena Nabi Muhammad yang selalu terpuji, dipuji, dan selalu melakukan kebagusan, maka èsebbhut Muhammad, abdhina terro orèng apa, kompoy abdhina paghi' disanjung, dipuji, bânnè pèra' è langngè'-langngè'na Allah, tapè sampè' ka penduduk bumi. Pasèra? Ghi mangkèn dhâddhi kekasih dân kaulâ bân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, lah nèka Kanjeng Nabi, kodhu onèng kan èngghi? Wo, ma' bisa, Beb, èngghi, onèng. Allah pun sudah menyebut nama Ahmad atau Muhammad. Bahkan Isanya ketika ètakèn, katanya nabi terakhir nggunakan ciri-ciri enga' kanto apa ajunan, wahai Isa, nabi terakhir, la. Èjâwâb, apa? "Wa idh qala Isa ibnu Maryam, ya bani Israil, inni rasulullahi ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat wal Injil, wal mubasyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Wahai kaumku, akan datang nabi terakhir. Bânnè abdhina, nabi terakhir kanto tertulis di kitab Injil dan Taurat, nama nabi ka'anto Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, orèng, Pak, mon la kennal, kan èngghi, ka sosok Nabi Muhammadnya, bahkan sampè' bâdâ rèng Arab Badui rabu dâ' Kanjeng Nabi. Rabu dâ' Kanjeng Nabi. Mator dâ' Kanjeng Nabi, mator, "Ya Rasulullah, mata sa'ah, bilâ kiamat nèka dâteng? Apa sè èparsiapaghi onto' kiamat?" Ya, solat abdhi dâlem sabiyasa saos, sè Ramadan pasa biyasa. Ya, amaliyah nèka biyasa-biyasa saja, tapè abdhina ghâdhuwân cinta dâ' ka ajunan. Apa dhâbu Kanjeng Nabi? "Anta ma'aman ahbabta." Ajunan akan èpapolong è sowarghâna Allah bân orèng sè èkacinta bân ajunan. Maka dân kaulâ bân ajunan apolong model nga' kanto, apa alasanna? Mon bânnè cinta dâ' Kanjeng Nabi, kan èngghi? Sayyidina Anas bin Malik ètanya, "Ya Rasulullah, seandainya bâdâ kaom kanto tidak pernah berjumpa bân ajunan, tapè cè' cintana dâ' ka ajunan?" Maka èjâwâb bân Kanjeng Nabi, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng ka'anto sè cinta dâ' ka sosok yang tak pernah dilihat ka'anto, andi' cinta, orèng ka'anto bhâkal èpapolong bân orèng sè ècintaè. Maka ka'anto sè èkabhunga bân Sayyidina Anas, anu, Sayyidina Anas ka'anto apa? Tidak ada kebahagiaan è dhunnya ka'anto kecuali duwâ', rabuna Islam kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi yang menjanjikan siapa pun yang mencintai akan bersama dengan sosok yang dicintai. Kan èngghi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Dhâbu Kanjeng Nabi, "Pasèra sè cinta dâ' ka abdhina, bhâkal asareng abdhina pagghi' è sowarghâna Allah Subhanahu Ta'ala." Maka dân kaulâ bân ajunan nèka apolong tadâ' arebbhân. Dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, dâ' ka Ghustè Allah. Solat abdhina, ya Allah, solat abdhina, ya Rasulullah, ta' samporna. Pasa abdhina ta' samporna, sadhâka abdhina korang, lèsan kadhâng kotor, pèkkèran kadhâng ta' ghenna, atè kadhâng aghuli sè dhân-bâdhân. Tapè kanto ada sebutir cinta abdhina dâ' ka ajunan. Arebbhân kanto hanya dengan cinta dân kaulâ bân ajunan, palèng enten menyempurnakan kekorangan selama odi'. Malar moghâ dân kaulâ bân ajunan ollè syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Tapè èmot, Pak, cinta nèka kodhu bâdâ buktèna. Kan èngghi, cinta kodhu andi' buktè. Bâdâ Talha bin Barra. Talha kanto sahabat Nabi, rabu, ghi' ngodâ. Atakèn aparèng onèng, "Abdhina cinta dâ' ka ajunan, ya Rasulullah." Ètes bân Kanjeng Nabi. Cinta nèka kodhu ètes. Akhirnya ètes. "Idhab. Idhab," dhâbuna kano. "Pergilah engkau." Terros napa? Patè'è abana ajunan. Faqtul. Abana ajunan, abak. Èntarè patè'è abana. Apa ajunan bisa saandhâjâ bâdâ Kanjeng Nabi pas è nga-tengnga kanto pas mator, "Abdhina cinta, ya Rasulullah, dâ' ka ajunan," iyâ patè'è abana, ètes. Èpatè'è ongghuwân, Pak. Èsangghu ta' berrâ' cinta bân empèyan. Boleh ucapkan cinta, tapi harus bâdâ buktèna. Ènte, mangkat, mangkat, patè'è abana. Tapè setelah kanto Talha, kanto cinta dâ' Kanjeng Nabi, berangkat untuk mau bunuh abana, èolok. Èolok polè, "Kembali, kembali, kembali, wahai Talha, abâli, abâli, abâli." Abdhina pèra' ngetes. Abdhina èotos kanto untuk menyambung tali silaturahmi, menjadi rahmat, kasih dan sayang, engko' pèra' ngetes. Ngetes nèka terjadi ketika di Perang Badar. Ta' sakonè' sè abana kafir, ana'en muslim. Ana' kafir, aba muslim. Terjadi permusuhan, perperangan. Kanto pertunjukan è Perang Badar tentang cinta. Èuji. Maka èuji mon ajunan ada di wilayah kanto kèra-kèra, apa kanto akan terjadi? Yang dikorbankan aba'ukum wa auladukum wa abna'ukum wa azwajukum wa amwalukum, harta, ana', aba, sadhâjâ harus dikorbankan untuk Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana mon è setiap pangajiân, Pak, dân kaulâ bân ajunan kanto, untuk napa baca Barzanji? Untuk napa baca Ad-Dibai, Burdah, Sibtud Durar? Taswiqan lis-sami'in min khawasil mu'minin. Hanya untuk ngaterraghi atèna panjhennengngan sopajâ terlatih rindu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' mator, "Ya Rasulullah, ahlan bika inna bika nus'ad." Wahai Rasulullah, selamat datang. Aku hanya dengan bersamamu baru kami akan mendapatkan kebahagiaan. Boleh berpisah dengan ayah, boleh berpisah dengan ibu, boleh berpisah dengan anak, boleh apèsa bân sadhâjâna, tapè abdhina ta' bisa apèsa bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ahlan bika inna bika nus'ad. Selamat datang, wahai Rasulullah. Tiada kebahagiaan di dunia ini kecuali aku bisa bersamamu. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, pon paham tentang Kanjeng Nabi, paham, èngghi? Lah, orèng nèka mon paham, kennal, la ya'rifu qadra maulid illa man arafa qadra maulud. Orèng sè bisa ngadâ'aghi molod nèka biyasana cirina orèng sè ngartè tentang Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mon ta' andi' obâng, Bib. Bânnè kèng ta' ngartè, ngartè kèng ta' andi' obâng. Ya, palèng enten mon bâdâ acara molod, èonjhâng semangat, ha? Hadir karena bhunga dâ' Kanjeng Nabi, pernah bhunga kèng ollè berkatan rajâ, Pak. Polana ember pas, wuh, angkat. Sebelum maghrib lèbân sarong, biyasana. Sè ngambâ'â. Lha nèka ngastètè. Mon dâteng ka molod, Bhunga. Mon urusan berkatan, urusan budi, ya mon rajâ, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, maka Nabi dâteng kanto, Pak, ka tengnga-tengnga dân kaulâ bân ajunan untuk membawa Islam dan ajaran. Tapè sayang, è lapangan nèka malah palèng bânnya' dân kaulâ ngolat, ya, tadâ' pèlak sakalè. Dâ' ko urusan ajaran-ajaran yang disampaikan bân Kanjeng Nabi sampè' dâpa' ka dhisa patemon nèka. Kabbhi pèra' cerdas urusan dhunnya. Mon urusan akhèrat adâ' salbut, budhu bin tolol kabbhi. Habib padâ, mon Habib. Padâ tolol lagi ya, Pak. Enten nèka banyak terjadi model nga' nèka. Mangkana sè èkoca' orèng cerdas nèka, pènter nèka laèn, Pak. Mon menurut Al-Qur'an. Mon dhâbuna Qur'an napa? "Aktsaran nasi la ya'lamun." Bânnya' manossa nèka sè ta' onèng. Sè èkamaksod orèng ta' onèng nèka model apa? Apa orèng sè asorbanan, enga' Habib? Apa bâdâ sè asongko'an, asarongan, seakan-akan tampilannya agamis? Bânnè kanto, Pak. Walaupun kadhâng nga' kanto ta' sakonè' yang mencabuli, kan èngghi, santrèna dhibi', bânnya' apa ta' bânnya'? Berita sè ajunan onèng, bânnya' enten? Bânnè kanto, èlmo, ajaran kanto bânnè pèra' ghân cèthak, bânnè pèra' nompo' kètab, tapè ta' lahir sikap. Tompo' kètab, tapi harus lahir sikap. Berarti keilmuan harus maso' ka dâlem atè. Mon ta' maso' ka atèna, sal-sal bin salbut. Walaupun profesor, doktor, S1, S2, S3, S tongtong, S cendul, lah, tapè ta' sakonè' sè èkennèng KPK. Bânnya' apa ta' bânnya', Pak? Bânnya'. Apa rèng pènter? Pènter. Tapè pènter menurut mereka. Tapè mon sè èkoca' pènter menurut Ghustè Allah berbeda. Makana mon dhâbuna Allah napa? "Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya." Orèng kanto cè' pèlak, kapènter ka urusan dhunnya. "Wa hum anil akhirah hum ghafilun." Tapè mon urusan akhèrat cè' budhuna, cè' tololla. Lah nèka. Maka napa? Sè èkoca' pènter mon korèng tanè onèng sakonè' tentang ajaran, tapi bisa menjaga, melaksanakan dengan baik. Rèng tanè nèka sè èkoca' pènter daripada sè toju' bâdâ è geddhung megah, bân AC-na, bân bolpènna, bân kantorra, tapè ta' sakonè' sè èkakan pèssèna ra'yat. Kan èngghi? Angowan dhâddhi rèng kamma, Bib? Angowan dhâddhi rèng tanè. Maka ngastètè pilkada mangkèn, kan èngghi? Jangan salah pilih. Pon, jangan salah pilih. Empon, kaulâ ta' kampanye la kanto. Lagi, wah, Habib èbâjâr ngara rowa. Tadâ' majâr Habib. Habib nèka orèng netral, ta' ke kanan, ta' ke kiri. Kèng kaulâ cuman mau mengingatkan, pilihlah yang betul-betul punya prestasi. Akhiratta berprestasi, dunianya juga punya prestasi. Harus seimbang. Anapa? "Innallah yabghidu kulla alimin bid dunya." Allah nèka duka ka orèng sè pèra' pèlak urusan dhunnya, tapè jahilin bil akhirah, tapè budhu urusan akhèrat. Conto, conto, Pak. Malè paham, bi'an. Malè ta' pèra' nga' nèka to, bi'an. Lagi mon èberri' conto, lagi sanèka, bi'an. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Mon tadâ' contona ta' bisa la, karna ka ayat malolo, hadis malolo, kan ta' paham, bi'an. Ya pèra' nga' pèra'. Tapè mon èberri' conto lagi, ah, nga' rèya, buru paham. Èdingngaghi. Dan kaulâ ngala'a conto dâri dhâbuna Imam Hasan Al-Basri. Imam Hasan Al-Basri nèka mengistilahkan orèng sè èkoca' cerdas urusan dhunnya nèka model nga' napa? Ketika orèng nèka alako emmas, kan èngghi, bâdâ sè alako emmas kan to, sobu? Embu' tadâ'? Ta' alako emmas enten. Masa ta' èkalako emmas, ah? Hah? Enjâ', èdingngaghi, Pak. Lah nèka emmas. Lah, apa dhâbuna Imam Hasan Al-Basri? "Lau ya'khudhu, ya, lau ya'khudhu ahaduhum dirhama, lau ya'khudhu dirhama." Lah nèka, kalau seandainya ajunan ngambil mondhut emmas, emmas èpondhut bân ajunan, èpondhut. Lalu napa? "Yukhbiruka bizinatihi." Lalu tanangnga empèyan nèka bisa aparèng kabhâr, Pak. Tanang nèka bisa aparèng kabhâr. Setelah èghu'-tegghu' èsèt-pèsèt emmas nèka, pas bisa nafsèrraghi, 8 gram rèya. Ketika ètèmbhâng, 8 gram ongghu. Sangkèng cerdassa urusan dhunnya. Sanèka, empèyan entar ka pasar, apa pernah ngèbâ tèmbhângan mon mellè embi'? Hah? Mon mellè embi' apa ngèbâ tèmbhângan, Pak? Enten, kan? Dâpa' mellè embi' empèyan. Ghân ètegghu' tengngenna embi'na. Adâ' 13 kilo rè mon èsembelli, kan èngghi. Ketika èsembelli ternyata 13 kilo ongghu. Saking cerdassa urusan dhunnya. Saking cerdassa urusan dhunnya. Tokang tebbhâsa pao, padâ sakanto kèya. Tokang tebbhâsa pao kanto. Pèra' tong-mètong malolo, èbitong, èbitong, èbitong. Adâ' tello keranjhâng rèya. Èpatoron nèka, tello keranjhâng ongghuwân, ma'. Ma' bisa jâ pon ghulâ. Ma' cè' titissa. Mon ta' cerdas napa? Nèka istilah dâri Imam Hasan Al-Basri model nga' kato. Apa terjadi è lapangan? Bânnya'. Lèghi' mon ètanya'aghi urusan akhèrat, adâ' sè onèng. Pas ustad dâteng, santrè dâteng. Pas atanya ka tokang tebbhâsa pao, "Farduna wudu bârâmpa, Pa'?" "Bâ, kè, bârâmpa bâdâ farduna wudu rè bâdâ rèmpa." Wuh, jhâ' engko' tokang tebbhâsa pao, pas ètanya farduna wudu. Bânnè ka engko', ko' bânnè ustad. Lha, nèka pas alasan. Pas èangghep sè wajib wudu kanto ustad. Mon tokang tebbhâsa pao ta' osa wudu. Modella nga' nèka pas. Kan èngghi. Bânnya' apa ta' bânnya', Pa'? Bânnya'. Ghulâ ghâdhuwân ghuru. Ghuru. Acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng. Acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng, Cong. Terros nyaka'a ka sabâ. Mon rèng kanto nyaka', Pa'. Nyaka', èngghi. Nyaka' ka tegghâl, nyaka'. Marè kanto ngèbâ salebbâr dâri compo'en, sabetulan pèngghirra songay. Biyasana mon mandi ka songay, ngèbâ sarong. Sarongnga èsabâ' è mosolla. Èsabâ' è mosolla. Marè kanto orèng kanto nyaka'. Marè nyaka' lastarè asar, ambu, mandi songay. Loppaè, sarongnga ta' èkala' bâdâ è langghâr, loppaè. Akhèrra napa? Ongghâ'â dâri songay posang, adâ' salebbâr, adâ' sarong. Èangghuy salebbâr la kotor la, èghâbây nyaka' sabâ. Akhèrra napa? Èperghem. Onèng la, paham la èperghem kan èngghi? Èperghem, èperghem ongghâ abhâjâng. Kebetulan bâdâ santrè, ngajhi mon santrè ngennal, ngartè kan èngghi? Adâ' lastarè abhâjâng, èteggor bân santrè. "Dhu, saporana, Bâ. Napa ghellâ' embiyan nèka abhâjâng, ghi?" "Dhu, enten lastarè abhâjâng." "Rèken asennam ko', Cong, dâri ghellâ', Cong. Aruku' sujud bânnè sennam ro abhâjâng, Cong." "Bâ, èngghi bhunten ghulâ nèka ngolatè embiyan dâri sabâ mandi è songay, ma' merghem salèrana sè morja ghellâ', Pa'." Ngaku istilah napa ghulâ, Pa'? Ma' merghem salèrana sè molja ghellâ' embiyan. Lè, nèka. Ma' merghem salèrana sè molja Al-Mukarram nèka ma' èperghem. Ghulâ ngaku istilah napa sè saè, Pa'? Kan la teppa' kan, kan? Al-Mukarram kan ngghi. Iyâ, salèrana sè molja nèka ma' èperghem. Lah, akhèrra jâwâb, "Bo, arapa, Cong?" "Dân ghulâ èmot dâ' ka dhâbu Kanjeng Nabi, 'Man massa dzakarahu falyatawadda.' Orèng mon neggu' merghem salèrana sè molja Al-Mukarram nèka bhâtal, kodhu ngala' wudu polè." Kan èngghi. Lah, tapè sè èadhebbhi bân santrè model orèng rajulun la yadri wa la tadri annahu la yadri. Orèng sè ta' ngartè, tapè ta' sadar jâ' abâ'na ta' ngartè. Ruwet, Pa'. Mon orèng sè ngartè, ta' ngartè, kèng sadar jâ' abâ'na ta' ngartè, lah nèka nyaman. Oh, dhâddhina bhâtal, Cong. Iyâ, Pa'. Ngala' wudu polè, kan begitu. Nèka enten cengkal nèka. Akhèrra napa? Bhâtal dâri dimma, Cong? Lah, nèka rèpot, la ngaddhebbhi orèng nga' nèka embiyan rèpot. Bânnya' apa bânnya' orèng model nga' nèka, Pa'? Bânnya', sobung apa bânnya'? Pas ètanya'aghi, "Ma' bisa bhâtal, Cong?" Tanya'aghi ka ustad, "Kètab apa?" Padahal cokop Safinah, ta' osa sè râ'-berrâ', kan èngghi. Mon na'-kana' santrè paham Safinatun Najah pon cokop. "Boh, ma' bisa bhâtal?" Coba tanya'aghi ka ustad, "Kètab apa?" Ma' bisa bhâtal, pèra' èperghem bisa bhâtal. Jâ' kèbâ abhâjâng ta' bhâtal rèya. Adhu, rèpot la dhep-adhebbhân bân orèng nga' nèka, Pa'. Rèpot. Ma' bisa bhâtal, Cong, èperghem, Cong. Jâ' èkèbâ abhâjâng ya' ta' bhâtal sakalè. Èkèbâ aruku' noro' aruku'. Èkèbâ asojud noro' asojud. Kadhâng ghi' ta' atahiyat, atahiyat kadâ'. Dâ' paya la model nga' nèka. Anèka sè èmaksod napa? Mawaqi'ul wudu nèka kan bânnya' macem, di antara maksubul adab kanto adab. Masa' èngghi empiyan apangghi bân orèng? Marè kanto orèng asalamana bân empiyan. Sabellum asalaman pas aghâruk buri' empiyan, Pa'. Tel-ghâtel burina korèngan kan, sakennèng kerapa. Marè kanto orèng kassa ngolatè jâ' empiyan aghâruk buri', pas asalaman. Kan bâji' orèng. Duh. Kan ta' nyaman. Masa' èngghi empiyan marè merghem salèrana sè molja pas èpangadhep ka Allah. Allah, ya. Iyâ, iyâ, nèka nyamana adab. Mon ngangghuy akal, ta' napa. Èbâk ta' bhâjâng. Tapè mon secara hukum tetap salah. Anapa? Adab pun diatur dalam hukum fikih. Lah, nèka paham pon, èngghi? Apa nèka, anu, Bib, terjadi di lapangan? Bânnya'. Ayo, nèka tuh. Orèng nèka bânnya', Pak. Abah ghulâ acarèta, almarhum Al Habib Abdullah Assegaf pernah acarèta ka ghulâ. Bâdâ orèng potongan ta' pernah ngajhi, ta' pernah mondhuk, kèng ghâjâna salangghi. Enga' Habib, enga' Kiai, Allah, sarongan, ono, entar ka salèstong acara, kebetulan bâdâ jenazah. Muh tampilan enga' Kiai, èpakon solat jenazah, ngimamè Kiai, ngimamè ngèrèng, "Bhunten, bhunten, bhunten, ta' pernah mondhuk nèka." "Enten, enten, paya engko' rè mon èsoro jâ', no." "Enjâ' Kiai ngèrèng, Kiai, jâ' imama nga' bân radial." Parcajâ orèng, arè Kiai rajâ rè. "Enten ngèrèng, ngèrèng." "Èngghi pon ta' napa jâ', adâ' ngimamè solat." Marè asolat, Allahu Akbar. Marè kator ruku', pas. Marè ruku', asojud, pas. Takerjhât sè budi, noro' kè sè budi, padâ gendheng sè budi. Padâ ta' ngajhi. Sè sèttong pagghun santrè, ta' endâ' ruku' bân sojud. Lastarè tanya'aghi bân santrè. Saporana, ghi. Kaulâ nèka dhimèn mondhuk. È pondhuk kaulâ nèka ta' pernah onèng kètab ajellassaghi mon solat jenazah bâdâ ruku' bân sojuddhâ. La teppa' ka rajulun, apa, rajulun la yadri wa la tadri annahu la yadri. Rèpot la, apa bahasana? Akal-akalan polè. Iyâ, Cong, ko' ngartè mon urusan jârèya. Paham engko'. Arèya jenazana bânnya' dusana. Dhâddhi mon bânnya' dusana, èberri' ruku' bân sojud, bân kiyaè, sanèka. La, nèka rèpot, la model nga' nèka rèpot, nèka fenomena di lapangan, bânnya' model nga' nèka. Ta' sakonè'. Kaulâ pernah noro' ghuru pangajiân, biyasana mon sebelum acaramah asiwa'an, Pak. Orèng siwa'. Oh, berarti paham, biyân. Bâdâ sè ta' paham, muslimatan kakabbhi nè'-binè' kanto. Marè kanto, sebelum acaramah asiwa'an, can muslimatan è bâbâ. "Adhu, kana', takerjhât. Adhu, kana', ya' kiyaèna ngakan kaju." Èkoca' ngakan kaju, ta' onèng ka siwa'. Lha, hal kecil nèka siwa', sèrè sè ta' onèng ka siwa'. "Adhu, ma' ngakan kaju kiyaèna, kowat ghighina kiyaè," can. "Adhu, cè' kowat, ngara ta' èberri' jhâjhân ghellâ', ngara ngakan kaju." Nèka fenomena masyarakat yang ada di lapangan, jhâ' bânnya' ta' ngartè ka urusan ajaran-ajaran Allah akhirat. Palèng cerdas pèra' urusan dhunnya. Dhâddhi ngastètè, ca'èpon kaulâ napa? Palebur ka pangajiân, ma'lè ajunan banyak mendapatkan keilmuan, pengetahuan, ma'lè ajunan seimbang antara dhunnya bân akhirat nèka padâ-padâ seimbang sesuai bân du'ana ajunan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Dhunnya sè bhâghus, akhèrat sè bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya, pon. Jhâ' lanjhâng, cokop la. Bâdâ ghellâ' sèttong arè, "Èngghi." Laonan, "Èngghi," jâ. Ya, mon èterrossaghi laghi' bahaya. Empon jhâ' lanjhâng. Dan kaulâ aparènga sakonè', tinggal sedikit. 9.30 lèbât 10 mennit, 5 mennit. Pa', èdingngaghi. Sè è budina empèyan nèka almarhum kanto, dhimèn kan bâdâ, mangkèn sobung padâ bân empèyan. Maka ngèrèng ka urusan dhunnya jhâ' terlalu lak-pèlak ongghu, Pa'. Ghânèka. Ollè pèlak kèng ghâbây kendaraan masemma' ka Ghustè Allah. Ta' napa. Tapè nèka to, anapa? Dan kaulâ bân ajunan bân arè diberi pelajaran bân Ghustè Allah, sebuah miniatur kematian. È dimma bâdâ orèng tèdung amèmpè mon jâgâ, mèmpèna bisa èkaandi', è kemma, Pa'? Bâdâ. Sobung. Orèng sè bâdâ è dhunnya kanto sadhâjâ dhâbu Sayyidina Ali, "An-nasu niyam," sadhâjâ asarèn, "Falamma matu intabahu." Mon orèng kanto sèdhâ, buru jâgâ dâri tèdungnga. Baru ajunan sadar, bungko rajâ, rekening èssè 500 juta, tana hektaran, sapè cè' bânnya'an. Ternyata ketika sèdhâ, karè 2 meter kalè 1 meter, tadâ' sadhâjâna bhâkal èkaandi' bân panjhennengngan. Èngghi napa bhunten? Maka kodhu ngastètè, persiapkan napa? Persiapkan Sebelum ajunan menemukan kematian, tadâ', Pak, sè bhâkal noro' panjhennengngan tadâ'. Walaupun rajina empèyan. Walaupun rajina manggil papa, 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 mon andi' pèssè. Mon tadâ' pèssè, pipa, pipa. Dhâddhi paralon empèyan, Pak. Ca'an sayang, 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 kopinya sayang, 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 mon andi' obâng. Mon tadâ' obâng, kenthang, kenthang. Adâ' dâpor korang kenthang, Pak. Sè aghâbâyâ sop nèka, kan èngghi. Pas bârâmma sè èkoca' Syekh Khatib Al-Asam, anapa orèng kanto ma' ta' madhâddhi kanto sahabat sè èkacinta nèka sè noro'? Solat, sodako, pasana, bhâghussa dhâbuwân dâ' ka manossa, kan penting. Anapa nèka ta' èpadhâddhi kanca bân empèyan? Karna mon maso' ka liang lahat, ajunan sadhâjâ kanto maso'. Dâri awal nyocè'è jenazah sampè' jenazahna maso', èpolong empèyan, bâdâ sè mèrengngè. Malaèkat ta' atakèn ka jenazah, atanya ka sè mèrengngè. Sèra empèyan, abdhina sholawat sè èbâca orèng kanto, abdhina Qur'an sè èbâca orèng kanto, abdhina sadhâka sè èkalako orèng kanto, abdhina dzikir sholawat sè èkalako orèng kanto. Aponapa nyarè kekasih sè laèn, empèyan ma' ta' madhâddhi kekasih kanto amal perbuatan. Yabqa ma'ahu amaluhu, sè noro' panjhennengngan amal panjhennengngan dhibi'. Èngghi? Pon. Terakhir, Pak. Èdingngaghi. Sè samangkèn nèka ngastètè nèka. Lèsan. Paham? Lèsan nèka sè palèng marèngès è dhunnya medsos. Aco-aco, tadâ' bânnè bidhâng ro'-noro' sakalè sampè' kapelèsèt. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Salamet manossa terletak di dalam menjaga lisannya. Al-kalamu yanfudhu ma la tanfudhuhul ibar. Perkataan manossa bisa menembus apa yang tidak bisa ditembus oleh jarum. Pamaso' jarum ka atèna panjhennengngan bhuto bâkto bârâmpa abit. Kèng mon dhâbuwân sala, sadhetik maso' ka dâlem atè. Ngastètè, Bu, jhâ' tojhân acaca'an, satarètanan, sakaluwargaan, satatangghâ. Ngastètè. Ngastètè. Orèng nèka biyasana sè lebur acaca nèka kennèng panyakè' iri dengki. Empon ajunan odi' è bhumè sè padâ. Kan èngghi? Di bumi yang sama, ajunan nèka bukan melakukan perbandingan, perjalanan, ta' osa dhing-bhândhingngaghi odi'na bân rèng laèn, odi' è bhumè sè padâ kalabân takdir yang berbeda. Pon sokkorè napa sè ètaneng empèyan sokkorè. Jhâ' ghulâ èkacaca, bhâi. Tatangghâ, anu, tatangghâ nèka anu rowa, anu rowa, bâles. Èngghi. Idfa' billati hiya ahsan, balas yang jelek dengan kebaikan, yang benci rubah jadi cinta. Empon ya. Oh, anu, anu, Pak Nomor ki, anu, anu, anu. Èngghi, èngghi. Èngghi, sè nèka empèyan. Èngghi nèka gratis, ta' majâr. Mon majâr, èngghi 50.000. Mon lèma' èngghi 250. Acarok empèyan, ta' napa. Sèrè sè nyoro, Habib, ta' napa. Bârâmma, Bib? Tanggapi, èngghi. Anu rowa, anu, ca', anu, anu. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Èngghi pon cokop nèka, kan èngghi? Lah, manossa nèka tadâ' bhendherra. Dan kaulâ carèta nèka. Apa manossa? Dhâbuna Ibnu Athaillah, "Man kanat mahasinuhu masawiyah, fa kaifa la takunu masawihi masawiyah." Manossa nèka bhendher bhâi sala, apa polè sala, ancor pèssèna tellor. Empon, kaulâ mon acarèta nèka, mestè enga' ka carètana, carèta sè ampon masyhur, serrèng carèta. Ana' bân eppa' ngèbâ jhârân. Jhârân èkèbâ. Lèbât è adâ'na orèng. Apa ca'na orèng? "Dhu, cè' ghendhengnga, jhâ' la tao jhârân rowa kendaraan ta' ètompa', mala ètonton, cè' budhuna." Sala. Akhèrra apa? Eppa'na èpongghâ. Ana'na sè nonton. Ca'na orèng, "Dhu, eppa' model apa ma' cè' tèghâna ana'na èpanonton jhârân?" Sala. Akhèrra èpatoron eppa' ana'na èpongghâ. Apa ca'na orèng? "Dhu, ana' model apa cè' dhârakana ka rèng seppona? Masa' sa rèng seppona èpanonton jhârân?" Sala polè. Ay, bingong orèng ra. "Toron la, ayo toron la, tonton bhâi jhârân, yâ." "Dhu, ma' cè' ghendheng, jhârân andi' soko ma' ta' ètonton." Sala polè. Akhèrra bârâmma? Èongghâi kaduwâi. Èkaduwâi pas. "Dhu, ya Allah, ma' cè' dholim, ma' jhârân sèttong ètompa' èkaduwâi." Sala polè. Adâ' bhendherra. Akhèrra bârâmma? Toron kabbhi sè kaduwâ, pas èkalaghi perrèng lanjhâng èpèkol pas jhârân. Jhân budhu ka budi. Jhârân èpèkol, èpèkol èkaduwâi. Èpèkol apa? Adâ' jhân, Bu, èdingngaghi. Bu, Mon bâdâ dhâbu, bâdâ caca, ca'en, ca'en jhâ' bâdâ. Bâdâi, mon èbâdâi jhân salbut ka budi. Apa? Yâ kassa', jhârâna èpèkol è kaduwâ. Jhân salbut ka budi. Jhâ' tojjhân maddhâi caca. Empon apa can orèng? Ya Allah, ma' ghendheng èkadhibi'i. Ma' ta' èghi-bâghi ghendheng, malè ta' patè ghendheng. Jhâ' la tao jhârân andi' soko ma' èpèkol. Ma kanat mahasinuhu masawiyah, fa kaifa la takunu masawihi masawiyah. Bhendher bhâi sala. Apa polè sala? Ancor pèssèna tellor. Pon. Cokop. Jhâ' jut-lanjut nèka, pon. Anapa? Èngghi empèyan nyaman, bubar langsung palèman. Dân kaulâ Bhângkalan, Pak, jhâu. Semma'na, pamana empèyan nèka kapelleset kolèng keddhâng dâpa', Pak. Ma' semma'. Empèyan palèman merrè du kalè, Habib ta' merrè sakalè, Pak. Bângki lakar la, resikona dhâddhi muballigh nga' nèka lakar. Teghâr jhâu molè ka Bhângkalan. Empèyan palèman nèka merrè du kalè, Habib ghi' dut-surundutan bâdâ mobil. Laghi' bâdâ bis, bâdâ apa, bâdâ truk, bâdâ pickup, bâdâ sepeda nyabrang, ngerem, ngerem, lenga' nèka. Empèyan la merrè du kalè, kassa'. Tapè, alhamdulillah, ngolatè ka budi, bâdâ tambâna, berkatan rajâ. Ya, lumayan, dah. Kan èngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, terakhir, ngèrèng. Kan èngghi, "Man kana akhiruhu kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Pasèra yang di akhir kalamnya menyebut la ilaha illallah, maso' sowarghâna Allah. Tako' ma' èsèndhemmi malaèkat maut. Kan èngghi, pas èsèndhemmi empèyan, palèman, tako' bâdâ sè nyabut. Iyâ, palèng enten marè talqin Habib, kan èngghi. Tapè enten, Pak. Jhâ' tegang, èdu'aaghina, malar moghâ lajhâng omor sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng, malar moghâ kalimat kanto aparèng ponapa hajhâddhâ panjhennengngan sadhâjâ diijabah bân Ghustè Allah. Amin, ya rabbal alamin. Sè songkan èparèngè sehat. Malar moghâ sè bellum dâpa' Mekkah Madinah, dâpa' Mekkah Madinah. Sè ghi' ta' pangghi lakè, ceppet apangghi lakè. Sè bellum atemmo binè', terros bisa apangghi binè', jhudhu. Malar moghâ sè ghâdhuwân otang, lonas otangnga. Sè ta' ghâdhuwân katoronan, ceppet èparèngè katoronan. Amin, ya rabbal alamin. Ngèrèng sadhâjâ. La ilaha illallah. La illallah Muhammadur Rasulullah. Sènga' kacong, jhâ' tokaran, satarètan, sabâlâ'ân. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ. La ilaha. Tontonnaghi abdhi dhâlem, ya Allah, kalabân nikmat sè ajunan parèng. Abdhi dhâlem bisa ngalola untuk masemma' dâ' ka ajunan. Rasulullah, mayyidda ampon èpakalowar dâri roma dâ' ka langghâr. Tarètan bân bhâlâna arebbhu' sè mandi'ânna. La ilaha. Abdhi dhâlem sè rabu dâri ketiadaan disambut dengan kebahagiaan, palèman èsambut kalabân air mata tor kalabân kadukaan. Lullah bâdâ sè neggu' sokona, bâdâ sè neggu' tanangnga, mayyit acerrèng atowa, tajhem ngèdhing pas akota. La ilaha. Hawwin, hawwin, hawwin alaina fi sakratil maut. Paghâmpangaghi mon ajhâl abdhi dhâlem rabu, ya Allah. Tonton jhâ' pasakè'aghi. Lullah, mayyitta ampon èsoccè'è, mayyitta ampon èkafanè, mayyitta ampon èsolatè, kobhurra ampon èkalè. La ilaha. Tana sè ètakdir untuk abdhi dhâlem, ya Allah, memanggil asma abdhi dhâlem siang malem. Illallah Muhammadur Rasulullah. Bâdâ sè jhubâ' kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator kèna potona, sèngko' èghibâ ka ka'dimma. La ilaha. Sapora'aghi dhusa-dhusa abdhi dhâlem, dhusa sè hadir è malem mangkèn, ya Allah. Jhâ' paposangaghi manabi ajhâl rabu. Muhammadur Rasulullah. Bâdâ sè bhâghus kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator kèna potona, sèngko' ampon cè' bhungana. La ilaha. Patèra'aghi makam abdhi dhâlem, ya Allah. Parabuwaghi pelita cahaya kekasih ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammadur Rasulullah. Bâdâ sè bhâghus kalakowanna salama odi' è alam dhunnya. Mayyit mator kèna potona, sèngko' ampon cè' bhungana. La ilaha. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sè rabu è malem mangkèn sadhâjâna hamba ajunan. Sobung laèn pèra' nyo'ona pangaporana ajunan. La ilaha illallah. Rabbana ighfir lana dzunubana. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiran aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.